Falam ṭong ih caan hmannak. Gospel Cathianghlim siarnak, Marka a tumpi 2, a fate 13 in 17 tiang. Jesuh cu Galilee tilikap ah a va feh sal. Mi tampi a hnenah an ra ih thu a zirh. A feh phah ah siahkhongtu Alfias ih fapa Levi a zungkhaan sungih a to kha a hmu. Jesuh in, "I thlun aw," a ti. Levi cu a tho ih a thlun. Cuih hnuah Jesuh cu Levi inn ah rawl a ei. Siahkhong le misual tiih hnonmi tampi in Jesuh cu an thlun ih cu pawl ṭhenkhat cu Jesuh le a dungthluntu pawl thawn rawl an ei tlang. Farasi mi Daanthiam hrekkhat pawl in Jesuh cu hi bangtuk hnonmi misual le siahkhong pawl thawn rawl a ei kha an hmuh tikah a dungthluntu pawl kha, "Ziangah so hi bangtuk mi pawl thawn rawl a ei?" tiah an ti. Cuih thu cu Jesuh in a thei ih, "Mi harhdam pawl in sibawi an hai lo, a nami lawngin an hai a si. Miding pawl ko dingah ka ra lo, misual pawl ko dingah ka ra a si," tiah a ti. Kristu Bawipa Thuthangṭha a si. Pathian zaangfahnak lo cu suan ding dang kei ka nei lo. Sual sal ih sual hlo zomi, cang thei lo beidong, ka ṭhatnak felnak a lem, Pathian nung tong thei um lo. Thil ṭha duh ih tuah thei lo, saltang ka si e. Zaangfahnak aw, Jesuh ih zaangfahnak, ka suan ding neisun, sual sal ih zuar zomi le sal ih let ka si. Aw, zaangfahnak aw, Jesuh ih zaangfahnak, ka suan ding neisun, aupi ning aw dam sung ih zaangfahnak. Pathian in daan ai-awh ah a zaangfahnak in hrilsak. Daan cun ka tlin lonak le fel lonak a phorh. Sihmanseh zaangfahnak cun in khuhsak ih in tuam aw. Ralṭhatnak in neiter ih zalennak in pe. Zaangfahnak aw, Jesuh ih zaangfahnak, ka suan ding neisun, sual sal ih zuar zomi le sal ih let ka si. Aw, zaangfahnak aw, Jesuh ih zaangfahnak, ka suan ding neisun, aupi ning aw dam sung ih zaangfahnak. Daan cun ka leiba in sim, zaangfahnak cun in samsak. Daan cu ka hrangah phurrit beidong in in tuah, sihmanseh zaangfahnak cun ka bawm ritpi in sawng ih thin hnangam tein in cawlter, Jesuh ih ṭaang sungah. Zaangfahnak aw, Jesuh ih zaangfahnak, ka suan ding neisun, sual sal ih zuar zomi le sal ih let ka si. Aw, zaangfahnak aw, Jesuh ih zaangfahnak, ka suan ding RVA Falam ṭongin Thuthang ṭha a ngai ringringtu zumtu u le nau pawl, kan Bawipa Jesuh Khrih ih zaangfah lainatnak cu a ngaitu nan zate tlunah um ringring hram seh. January ni 17, 2026 ih kan siar dingmi Baibal bungcang pawl tla cu Samuel uk khatnak a tumpi 9, a fate 1 ihsin 4, 17 ihsin 19 tiang le a tumpi 10, a fate 1 tiang. Saam hlabu a tumpi 21, a fate 2 ihsin 7 tiang le kan Gospel cu Marku a tumpi 2, a fate 13 ihsin 17 tiang a si. A hmaisa ah kan Gospel ka run siar ta hrih pei. Jesuh cu Galilee tili kap ah a va feh sal. Mi tampi a hnenah an ra ih thu a zirh. A feh phah ah siahkhongtu Alfeus ih fapa Levi a zungkhan sungih a to kha a hmu. Jesuh in, "I thlun aw," a ti. Levi cu a tho ih a thlun. Cuih hnuah Jesuh cu Levi inn ah rawl a ei. Siahkhong le misual tiih hnonmi tampi in Jesuh cu an thlun ih cu pawl ṭhenkhat cu Jesuh le a dungthluntu pawl thawn rawl an ei tlang. Farasi mi Daanthiam hrekkhat pawl in Jesuh cu hi bangtuk hnonmi misual le siahkhong pawl thawn rawl a ei kha an hmuh tikah a dungthluntu pawl kha, "Ziangah so hi bangtuk mi pawl thawn rawl a ei?" tiah an ti. Cuih thu cu Jesuh in a thei ih, "Miharhdam pawl in sibawi an hei lo, a nami lawngin an hei a si. Miding pawl ko dingah ka ra lo, misual pawl ko dingah ka ra a si," tiah a ti. Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Kan Gospel siarmi sungah Bawipa Jesuh nih a ṭongmi miharhdam pawl in sibawi an hei lo, a nami lawngin an hei a si. Miding pawl ko dingah ka ra lo, misual pawl ko dingah ka ra a si, a ti. U le nau pawl, leitlun kan nun sung caan tawite ah hin damnak hi a thupi tuk a si. Harhdamnak kan ngah theimi hi a sunglawi tuk. Kan ṭong theimi, kan cangvai theimi, kan feh, kan ṭuan theimi pawl hi Pathian thluasuah a si. Kan dam lo caan ah khuiin ah kan feh. Damnak in pek theitu ding sibawi pawl hnenah kan pan ṭheu a si. Kan dam lo caan ah inn ah kan um men maw? Sivai ei lo in teh kan um men maw? Kan um men lo a si. Kan natnak hi ziangmi bik a si pei? Khuiin ah hmuh sehla a ṭha pei kan ti ih damnak ngah duh sal in kan rinsanmi sibawi pawl hnenah kan hmuh ṭheu a si. Cuvekin thinlung lam damlonak kan ton caan ah kan thin a nuam deuh theinak ding kan ti ih pakhatkhat kan tuah ṭheu a si. Sim duhmi cu damlonak kan ton caan ah kan um men lo, ka thi men thlang ding kan ti lem lo, damnak ngah thei salnak dingah kan zuam a si. Cuvek ṭhiamṭhiam in kan thlarau damlonak a tuar tikah damnak ngah thei salnak ding kan zuam a ṭul ve a si. Kan thlarau a dam lo tik khalah khuiin ah kan feh ding, Pathian a hmanmi puithiam pawl hnenah kan pan a ṭul a si. Kan puithiam pawl hi kan thlarau sibawi an si. Damnak an pek thei a si. U le nau pawl, kan taksa a dam lo caan ah sibawi pawl hnenah kan pan ih kan natdan kan sim. Kan simmi par ihsin sibawi pawl nih si le vai in pek. Kan ei dingmi, kan ei lo dingmi pawl in sim. Kan ei dingmi kan ei lo ih kan ei lo dingmi kan ei a si ahcun damnak kan ngah thei dah lo ding a si. Keimah tein ka um men pei ti ih damnak ngah a cang thei lo. Damnak ka ngahnak dingah tuah dingmi, tuah lo dingmi a um a si. Damlo caan ih kan tuah dingmi cu sibawi hnen kan feh pei ih kan natnak kan sim ding ih sivai in pekmi kan ei ding a si. Cuvekin thlarau lam khalah a si ve thotho. Thlarau lam damnak kan ngah theinak dingah tuah dingmi a um vekin tuah lo dingmi khal a um ve a si. Saam hlabu sung kan zoh asile, Saam tumpi 34 a fate 12 ihsin 13 sungah, leilung tlunah nuam zet ih nun na duh maw? Nun sau le lungawi na duh maw? Na duh asile a ṭha lomi ṭong lo dingah le thuphan sim lo dingah ralring uh. U le nau pawl, leitlun kan nunnak ah nun nuam zet ih nung dingah cun a ṭha lomi ṭong lo dingah le thuphan sim lo ding kha a si. Leitlun nuamnak kan ngah theinak hi lennak le sum le saw a si lo ti hi Baibal nih in sim fiang hmasa. Kannih cu nun nuam deuh ih nung ding kan tum ciamco ih kan hawlmi cu sum le saw a si. Thusimtu tumpi 6 a fate 2 ihsin 3 sungah mi pakhat hnenah Pathian in lennak, thilri le mi ih upatnak tla a pek ih a thinlung in a duhmi hmuahhmuah neih lomi zianghman a nei lo. Sikhalsehla a thilri neihmi pawl nun nuam zet ih hman theinak cu Pathian in a pek lo. Midang sawn in nuam zet in an hmang. Hihi thil mawi lo le thil ṭha lo zet a si. Mi pakhat in fate 100 khal nei sehla, a neihmi thilri pawl nun nuam in a hmang thei lo ih thinlung hnangamnak zianghman a ngah lo a si ahcun, anih hnakin a thi cia in a suakmi naute a ṭha sawn ti hi a si. Curuangah leitlun lennak in nun nuam ih nung ding in tuahtu a si lo. Thinlung a nuam thei ngaingai lo a si. Leitlun hrimhrim ah nun nuam ih um kan duh ahcun a ṭha lomi ṭong lo ding le thuphan sim lo ding kha a si. Isaiah tumpi 57 a fate 2, ziaza ṭha a neimi cu hnangamnak an ngah ih an thih tikah colhnak an ngah a si. U le nau pawl, hnangamnak, damnak kan ngah theinak dingah cun ziaza ṭha a thupi tuk a si. Kan nunnak ah ṭong ṭha lo kan ṭong ih ziaza sia in kan nung a si ahcun milian zet va si khal sehla ṭhathnemnak a um lo a si. Thusimtu a tumpi 6 a fate 6, mi pakhat cu kum 1000 nungin san hnih nolh hman sehla thinlung hnangamnak a neih lo ahcun ziangso a ṭhahnem ti a si. Duhdawt zetmi u le nau pawl, kan thlarau a dam ve maw? Sualnak sungah kan um ringring lai maw? Kan thlarau natnak a rauh tuk zo maw? A besia zo maw? Damnak pek theitu kan sibawi a simi Jesuh hnenah kan pan pei. Kan natnak hmuahhmuah kan sim pei ih kan ei dingmi sivai in pek ding a si. Kan Bawipa Jesuh cu misual pawl ko dingah a ra a si. Cuvekin kannih pawl khal sual neimi kan si ruangah amah hnenah kan pan a ṭul a si. Sualnak kan neih ruangah midang pawl nih in hnon hmanah Jesuh nih cun in hnong ve lo. Midang pawl nih ziang siar loin in umsan hman sehla Jesuh cun kannih misual pawl in duhdawt ringring a si. Kan sual thilrit cu ṭhum thlang uh si. Kan Bawipa Jesuh nih kan thlarau damlonak in damcahnak kan ngah theinak dingah sivai in pekmi cu ziang a si tile, Mate tumpi 11 a fate 28 ihsin 29 sungah thilrit a phurmi le zonzai a tuartu pawl ka hnenah ra uh, colhdamnak ka lo pe ding. Ka kawn hi phur hnik uh, kei cu nunnem le tangdornak thinlung neimi ka si. Ka hnen ihsin zir uhla colhdamnak nan ngah ding, tiah kan hmu. U le nau pawl, kan thilrit tampi kan nei ko ding. Cumi lakin in luattertu cu amah Jesuh a si. Kanmah misual pawl ko dingah kan Bawipa Jesuh a ra a si. Amah hnenah kan pan pei. A ngaitu nan zate tlunah hnangam daihnak um ringring hram seh. Amen. Maw ka Pa, in ngaithiam aw, ka aatnak le palhnak hi thil ṭha si. Thianghlim pawl ih thuanthu relnak caan a si ding. January ni 17 ni cu Mithianghlim Anthony puai ni a si vekin a thuanthu a tawi zawng ka run sim ding. Nelrawn ram ih puithiam tlawng rak dintu Mithianghlim Anthony cu kum 251 ah Egypt ram ah a rak suak. A nu le pa an thih tikah Mithianghlim Anthony in a nu le pa ih rothil pawl le a naunu kilkhawi dingah ṭuanvo a rak lak. A kum 20 ah Missa a ngai lai ih a rak siarmi Baibal cu Matthai a tumpi 19 a fate 21 ih, "Mi famkim si na duh ahcun va feh awla na neihmi hmuahhmuah zuar tahratin na ngahmi tangka cu mifarah pawl va zem aw, cuticun vancung ah hlawnthil na nei ding. Cuih hnuah i thlun aw," timi Baibal catlang cu a thinlung ah a caam. Curuangah a hrang ih a ṭul lomi hlawnthil pawl cu zuar in mi a zem. Cuih ni rei lo te ah Matthai a tumpi 6 a fate 31 ih, "Ei in ding le sinfen ding tla khui in so ka ngah ding tiin donhar in um hlah uh," timi catlang a thei sal ih a tang laimi hlawnthil pawl mi a pek ṭheh sal ih a nau cu Siste tlawng ah ap in Nelrawn ih yaṭeh ṭuan dingah a rak feh. Mithianghlim Anthony hnenah khuavang pawl cu ramsa vekin siseh, nunau sia vekin siseh, a neihmi thil ṭha pawl thawn in siseh, a rak hmuh ih hnaihnoknak a rak pek. Asinain Mithianghlim Anthony cu thlacamnak le rawl ulhnak pawl thawn khuavang ih hnaihnoknak pawl a rak neh. Mi tampi in Mithianghlim Anthony hnenah thlarau lam thawn pehparmi ruahnak ṭha pawl an dil ih hleiah mi tampi in a dung an thlun. Curuangah Mithianghlim Anthony cu a dungthluntu pawl thawn a hmaisabiknak Khristian pawl kom an rak din. A dungthluntu pawl in zingpitte ah tuni ih a thi dingmi vekin siseh, zan caan ah thaizing khuavang hmu nawn lo dingmi vekin siseh, anmah le anmah an ruat aw ih an nuncan tinkim ah netabik caan ṭha pakhat a si tiah ruat in ṭha zet ih ṭuan dingah le nung dingah a rak zirh. Kum 337 ah Rom siangpahrang Constantine in Mithianghlim Anthony hnenah amah le amah thlacamnak thawn a ap awk thu a rak sim. A dungthluntu pawl an mangbang ding ti a hmuh tikah Mithianghlim Anthony in milai pakhat a simi siangpahrang hnenin cakuat ngah lo ruangah mangbang aw hlah. Pathian in a fapa hnen ih in simmi thu kha mangbang sawn uh, tiah a rak sim. Kum 355 ah a rualpi Mithianghlim Athanasius ih zaangfah dilnak in Mithianghlim Anthony cu Alexandria khuapi ah a feh ih Jesuh cu Pathian a si lo, minung pakhat men a si timi ruahnak ṭha lo a si thu zirhnak le mangbangza thil pawl a tuah ruangah mi tampi ih zumnak a hngetkhohter. Siangpahrang aiawhtu in cuih khuapi in reipi Pathian thuruah ding ih a dilnak cu Mithianghlim Anthony in nga cu tidai in laksuah a si le a thih vekin yaṭeh khal mahte lawng Pathian thuruat lo ih um a si ahcun a hloral ve ding, tiah a rak sim. Kum 356 ah Mithianghlim Anthony in a thih hlan ni rei lo te ah a dungthluntu pahnih a ko ih tlangpar ih thawmvang um lonak hmun ah in phum uh, tiah a rak cah. Netabik ah ka duhdawt zetmi ka fale pawl ka lo thlah. Anthony cu nanmah thawn a um nawn lo ding, tiah a rak ti. Khuavang in hnaihnoknak ih hriamhrei ih a hmanmi ramsa pawl cu fim zetin a rak kom theinak a fimthiamnak ruangah Mithianghlim Anthony cu lothlotu pawl le innzuat ramsa pawl kilkhawitu mithianghlim ah an rak nemhnget a si. Mithianghlim Anthony hmin a latu nan zaten Happy Feast Day tiah RVA Falam Service in nan kutnem kan lo kai a si. Lungngai a kun a, thingmittui far a, zahngaihna diltute, chan cakin a thlir i aw a ngaithla, eng nge i soi ṭhin le? Sual vang a mualpho, lo thawn a vang a, humhim i dil ṭhin em? A chan cering su Judah kha thlir mai aw. Simna tel lo pianthar a tawk lo ve. Cross thleng lo va nun caan ten chhandam an hlawh si lo. Sual hlo mualpho hlah mai ringtu cu ti boral in an la um dawn e. I tuarna zong le i lungngaihna te Krista vang a ni em? I tisa duhthlanna hruaina vang a lungngai em ni i ni? I buaina chinfel pui tur a tan cho Isua i duh ṭhin em? Ani chuan lenpui a tan a duh che. Simna tel lo pianthar a tawk lo ve. Cross thleng lo va nun caan ten chhandam an hlawh si lo. Sual hlo mualpho hlah mai ringtu cu ti boral in an la um dawn e. Thlarau a bul ṭan tisa a zo lal rong i bawm le i kal thui zel a i thil tih hmangin chhandam i in tum a. I hriatna thiamna zongte hmachhuanin lal thu i sawi ṭhin em? I mualphona zawk ah lal a lo mawi ang. Simna tel lo pianthar a tawk lo ve. Cross thleng lo va nun caan ten chhandam an hlawh si lo. Sual hlo mualpho hlah mai ringtu cu ti boral in an la um dawn e. Ti boral in an la um dawn e.